Sesithatha. Yeah. Siyambona kanjani uJesu? Yeah. Shayibuke. Akubibheki khona usambayashika ngafika silapho awumanifethi sithembisa nabale Hallelujah! Oh, Hayi siyabonga nabasibukela siyabonga si live yonke indawo siyabonga naba la basibukele Nkosi yami.
Kodwa ingoma le awufake ingoma ethi awuzwa umkhuleko wakho. wawuzwa umkhuleko. Hey madoda leyo ngoma. Ah, Ungayifaka ngalapho mhlawumbe ifake ngale. Buyela le kule, okay. hayi leyana. sicela ama-advice kuwo wonke lo sibukele lo usi-advise usho ukuthi kukahle ucomment ushare. Ucomment ushare siyacela ucomment ushare. Singena ukuthi wawuzwa mos. Wawuzwa umkhuleko. Wawuzwa umkhuleko. Ungene lapho kuleyo. Okay. Ngena kwa nango wawuzwa. Hey madoda le ngoma lena. Awu madoda lakhala ayinakuja. Awulakhala isitudani. Ungathatha. Khala kita ngene. Then alive. Stop in the live. Straight up. Ngena le ngene ngena. Jesus, phakamisa amehlo. Phakamisela amehlo. Oh my Lord. One Lisa is ngikhala kuwe Jesu wamisa sana wamisa nasinakumisule esole kiphakamisele Ngibona matope. Ngibona kwabuloya usona matope ngibona matope. Kapo. Ngibona lawo nasifala buro ngibona nasizalile ngibona nasena kule. Awungabona nasizozwa mbili usona nasifala weflanka. Ocha. Dinasuka yebuli Itwagi masuana Ipe Oh Bapamka Oh Kisa She's up there. My baby. Hey! Hey! My God! My God! Hey!
Waliswa. Waktuwa emsakatweni i-embo lomba. Ayibuyisele emuva. Bathi Siyabuya. i-embo lomba. Usukhuluma. Hey! Jesus pisa mecho, se la mecho, sono Jesus para mi ser, Waliswa isugilekowami ngikhala kuwe Jesu paramisa sami waliparamisa Resolve, kiparamisela mecho Haleluya. Siyabonga. Sitawuphindze sibuye futhi. Bathembisa sizobuya nini futhi molo. Ilanga. Hayi ngiyayithanda le date le. Siyabonga ngalelinye ilanga sitawuva ngebani ukuthi bathi siyabonga kulaba supportako, siyabonga laba sibukelako, siyabonga laba laba commenter. na graphical wami sokhona lapha Tops and tops. Tapio sokhona laphana Uyalungisa kodwa angazi ukulungisana. khona la kulungisayo ku technical Okay. uyakulungisa ku technical sisitawuva ngayo ukuthi into kanjani hayi ukuthi akekho ongeke azangene lapha nempatha lamasha solukhona ngala so supportive thumbs up to kuwe nyamazana kudla umabhubezi. Siyabonga ngalenye